Rade be amangboru, tamulai ma. Gabe ma tutu. Sudah. Di songon i ma di tulang na hula-hula sudah ma. Songon i ma tutu. Di mauliate ma tutu. Sudah ma tulang. Songon i ma baenonta. Masa acara-acara kita. Gabe ma jala horas amangboru. Dison do raja ni dongan sahuta. Boha amang raja ni dongan sahuta, tutu ma tutu. Songon dia do na somal molo di acara sisongon on di na tardidik. Sirambe manis do, asa tarmarhahuasi hasuhutonta. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di saluhutna. Ala ulaon di jabu do on, do rohanami kan. Sirambe manis, sampula masih siap, sirambe manis, siap kan, terus saja. Dia boleh kami, mauliate. Gabe ma di hamu dongan sahuta nami. Jadi di panguturan dongan sahuta, sirambe manis ma. Boha roha ni hulahula nami, tulang nami. Gabe jala horas, langsung ma hamu marhuasi ma. Sintuhu ni ulaonta. Gabe ma tutu. Jadi mangkatai ma hita, mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala asi ni holong rohana, asa di ari na uli on, boi hita pajumpang marhahipason, padopadon na marhula marboru, di tonga ni bagas nami na marampang na marjual, sigomgom na sapangisina, mangarap pangantaran ni anak, pangantaran ni boru, mangarap pangidoan, pangidoan pasupasu sian Tuhanta, paresoran ni sumurung. Nunga tangkas hita tutu, simpul marsipanganon, na so sian i, sian asi ma roha ni Tuhan, ditambai ma angka pansarian, ditambai ma angka juru ni ulaon angka pargellengon nami. Asa roha nami songon na natuatua, tintin ma binoto, golang-golang pangarahutna, tung songon i pe raja nami, sipanganon na boi tarpatupa hami, tung Amanta Debata ma na manggohi di angka pasupasuna. Di hamu raja nami, nunga tangkas nangkin i di ulaonta sadari on, i ma na pasurathon goarna pahompunta sian bagas joro ni Debata. Anggiat ma tutu gabe goar sijoujouon i, goar hasangapon ma i di jolo ni Debata, tarlumobi ma di jolonta. Jadi molo songon sian hami hasuhuton, mandok mauliate ma hami tu hamuna, songon i nangkin, songon tingki na pinasahatmuna tu hami, tu pargellengon tu ianakhonta. Anggiat ma tutu dengke na ganjang, dengke na mokmok i, anggiat ganjang angka gabe, dengke simarurung i tutu, anggiat marurung di angka panggabean parhorasan. Asa roha nami ma songon dengke natuatua, asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean, horas ma hami tutu na manganhon, tu gantian na mangalean. Raja nami, di ulaonta sadari on, i ma hasahatan ni hata dengke dohot hata huhuasi sian hami hasuhuton. Di partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja nami. Jadi gabe ma jala horas. Nunga dihatahon bona hasuhutonta, taringot di sintuhu ni ulaonta sadari on, i ma na mangkalatehon Tuhanta. Jala na marlas ni roha hita, di na tardidi pahompunta, jala pasahathon pahompunta on asa rap sisada tangiang hita tu Tuhanta, asa anggiat imbur magodang, gabe anak sibahen las ni roha di hita, sibahen sangap ni goar ni Tuhanta. On pe tutu, ala pasahathon angka hata pasupasu ma hita. Parjolo ma sian dongan sahutanta, baru angka pariban, sahat ma annon tu tulang, tulang rorobot, baru hami ma annon pampuhon. Boha didok rohamuna? Suara ma dongan sahuta nami. Baru hami kata suara nami. Parjolo ma dongan sahuta. Emma miki. Mauliate ma parjolo tadok tu Debata pardenggan basa i. Di siala asi dohot pangomoranna sintong maningkir pasahat di hita. Selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Mauliate ma di hamu bona ni hasuhuton nami. Di na ro dohot paujoujoumuna tu hami raja ni dongan sahuta, donganmuna na sambulan. Las roha nami, marriaria nang tondi nami di na ro dohot hamuna. Laos di hamuna sipanganon na tabo di hami. Nunga boi hami mangan na las. Suhut manang roha. Alani dohonon nami ma bagot na marhalto di agatan ni robean. Horas ma hami na manganhon tu gandana hamu na mangalehon. Jala di tingki on tutu na tabuat ni inangkonta tu bagas joro Tuhanta. Pasurathon goarna asa tarlangka imana gabe anggota ni hurianta. Sai anggiat ma tutu tu ari na naeng ro, tangiang nami sian dongan sahuta, asa tongtong ianakhonta i boi magodang tu angka parendeon, tongtong laho matua. Ia anakhonta on dipasahat Debata tu hita, ibarat songon kertas putih do. Molo kertas putih, songon hita ama manang ina mambaen surat, lomona do manurathon manang aha sisurathononna di haroro sapontar i. Alani i sian hami raja dongan sahuta mangido tu hita saluhut, tarlumobi di hamu dongan sahuta nami, asa buat hamu ma ianakhonta on tu bagas joro Tuhanta. Unang holan tardidi tabuat tu gareja. Alai tasuru ma annon dung magodang ibana laho marminggu, sikola minggu, jala taajari martangiang, alana on do sahit ni hita bakat na hona hubere. Molo disuru martangiang laho mangan, ya, gabe amat hita molo martangiang laho mangan. Alani i pangidoan nami di hamuna dongan sahuta nami. Tongtong ma hita mangido pangurupion sian Tuhanta, asa dilehon di hamu gogo dohot bisuk laho mangajari anakhonta tu joloan ni ari on, asa anggiat jolma na hasea, jolma sitiruon di tongatonga ni hurianta, tarlobi di tongatonga ni huria. Pos roha nami sian hami raja dongan sahuta, na boi do ulahononmuna molo dos rohamuna. Unang adong antong asing hata ni ama, asing hata ni ina. Ingkon sada do hamu laho mandidik anakhonta. Apalagi pada jaman saonari on mansai godang angka na canggih. Buku mansai godang permasalahan di tongatonga ni keluarga na ingon, i ma HP on. Olo do natoras na mar-HP, omak na mar-HP, bapa na mar-HP, anakhon na mar-HP. Di kadang-kadang laho mangan pe masuk indahan na be ma. Jadi memang on do permasalahan di tongatonga ni hita halak Batak, tarlumobi hita Kristen na ingon. Apalagi di tongatonga ni hurianta, molo disuru mambaen tangiang, apalagi partangiangan di jabuna, olo masubitan ama dohot ina, homa, homa, homa ina. Baru baenon ni anakhonta maniru natorasna molo so taparsiajari martangiang. Alani i pos roha nami di bagasan tangiang nami sian dongan sahuta, na boi ulahononmuna, ulaon ni huria, tarlumobi hubereng hami sian raja dongan sahuta, masuk do hamu manggotanggo ama. Jadi contoh ma hamu di tongatonga ni huria, tarlumobi di tongatonga ni keluarga. Alani i songon dohonon nami ma di hamuna, di bala di bagasan tingki on, nunga sahat ulaonta di bagasan ari on, di bagasan dame dohot las ni roha. Alani i pos roha nami sian raja dongan sahuta, dohonon nami ma sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean ni porsea. Nunga sahat ulaonta di bagasan ari on, leleng hita mangolu tongtong porsea tu Tuhanta. Songon i ma hata sian hami raja dongan sahuta, didok boti hami hatangkon sitamba tu pasahaton nami. Borumuna, boru pariban. Jadi partingkian on hupasahat hami ma tu pariban nami ma jo. Sarbongan ma hami molo dohot pariban. Borumu ma. Tu boru nami. Jadi gabe ma inna tulang. Hamu na mardongan tubu ma. Jadi mangampu ma hamu baru. Molo sian hami nian pangidoan nami tulang, mangampu ma hami. Jadi tu na mate, di boha adong angka punguan angka dia, ndang adong be. Ma be. Tu ama, tu tulangmu ma parjolo. Jadi pasahat hami ma tu tulang nami.